Pa análisis i opinion. Entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku. Obhetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Honrando bo konfiansa. Entrevista ku. Di tur un poko. Shona mi t'ei. Felis nochi pa tur hende. Wak un rato asina ki mi kaba di distribuí e programa. Haciendo nos cross postingnan. Pa asina tur hende por wak nos programa di awe. Primero bia nos ta kombersá awe ku Minister di Salubridat, señor Boekhout, Tyrone Boekhout, ku ta enkargá ku Ministerio di Salubridat. Sí no, Ministerio di GMN. Un ministerio hopi grandi, un ministerio ku hopi reto. Enton di mes mi tin puntra reto dikon lo tuma e reto aki pasobra no ta wea kiko kita haci nan. Mi skibi nan nos ta live ku minister di salubridat señor mi wak mi skibi e nomber bon Byron Boekhout. Mi ta skibiendo bon, mi wak sigur, sigur, sigur. Si mi ta skibiendo bon. Si mi tene bon. A mand'e rond den nos WhatsApp channel. Awor aki den e sinku diferente groupsnan. Awor mi ta bin mand'e, por ehèmpel. Serka Nelson Pierre ku su grupo Akademia Generashon Nobo, un grupo di nivel hopi great. Nelson tin un WhatsApp group shonan, shonan ku no sa, un bon level, hendenan hopi na tinu den dje, diskushonnan interesante. Esei tambe nos ta atendé kuné ratu ratu. Na mi kuminsá na bisa nos hendenan ku ta sigui nos ku mañan ku Dios ke, nos lo bai tin Parlamentario Monte. Keda pendiente Parlamentario Monte, nos lo bai kombersá kuné mañan ku Dios ke, ocho or di anochi, tres or di Kòrsou. Mientras tanto ku shetor mi tin señora Mavis Mavis Fairbairn ku ta riba lista di CDA na gemeente Vreewijk aya na Rotterdam. Dus mañan ku djis keda double headed. Kabi tras seis or di tardi bin kas fresh up liye pa nos por ranka sali ku programanan. Mi ta bini un bes ku minister, mi yòmber laga e porta abrí, nan mi sera e porta aki paso e friu aki ta kruel. Gewoon e gai disidí habri porta laga e porta keda abrí. Mi weet ta bon si, pero no bon tantu bon asina no. Ok, nos ta bai nan sali. Nos ta bai nan sali, nos ta ban kombersá ku Minister Boekhout awe. Um, pa promé bia, nos ta ban wak um, kiko ta su vishon, ken e ta, ki mishé den polítika. En mi ta puntra hendenan ku ta sali for di sektor privá si nan kabes ta bon pa drenta polítika paso. Aha, bo bon bon bo ta haya banda. Ta kiba di mesa aki? Mi ta pendiente un bei si. Mi ta pendiente un bei mi yama minister bon bini. Minister kon ta ku bo? Felis atardi, esnan ku ta wak nos na Kòrsou, den Karibe kinan i tambe un felis anochi pa tur e personanan ku ta wak nos via di bo kanal di Facebook kinan na Hulanda. Bon siman pa un i tur. Danki. Bon siman pa bo tambe. Um, contento ku nos por conversa un rato ku otro um, riba e topikonan interesante di GMN. Pero promé ku esei mas klaro pa nos sera konosí un ratu, ken ta Tyron Boekhout? Bon, Tyron Boekhout ta un persona hopi trankil di karakter, gusta yuda, gusta traha den team, anto semper ta saka un man pa kosnan por kana den e bon direkshon, sigur sigur. Great. Esei ta mi persona. Bo background, kiko ta bo background precies? Bon, mi background mes, pa 25 aña mi tabata bankero. Mi a traha for di aña 98 na un banko komersial. Mi ta bisa públikamente no pasobra nan hopi hende konosé mi na Banco di Caribe. Despues na aña 2012 mi a wòrdu aserká pa Girobank. Anto mi a bai na Girobank e temporada mi a traha 10 aña na Girobank tambe den e departamento di corporate. Mi tabata Echi di tur e account manager, mi tata senior corporate officer. Ke men di mi tin basta know-how den e sector di banco ki nan na Kòrsou. 25 aña mas na esaki. Sigur, sigur. Di mes e pregunta di gobierno ora ei, si bo ta bini for di e sector financiero, di kon minister di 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 GMN, salubridad, i no direccion di finanzas of por ta economia, dikon? Bon, di mes nos ta politico, no? Ke me ora bo ta politico, mi ta kere tambe bo ta bo ta ku un amor pa bo yuda bo pais bai dilanti, bo tin bo vision. Mi ta kere den kualke ministerio ku nan pone bo, bo mester por hasi lo mehor pa bo hiba bo pais dilanti. Esei esei ta mi mi kontesta ku mi a kontesta tur entrevista ku mi a haña te awor aki. Esei mi ta kere para riba dje tambe, ke mi bo nos ta politico, nos tin ku hiba e pais dilanti den mihor direkshon, anto esei lo mi trata na hasi tambe 100%. Sí. But um, eleccion ka pasa ei, aba spera ku lo bo haña oportunidad di bira minister, i bo rou den parlamento i despues bira minister, e kos e tabata den bo plan? No, e no tabata den mi plan, pero ya, universo ta esaki dilanti, anto bo tin ku deal kuné, anto manera ta bisa na bon pavimento ban pa bai. So nos tin ku hasi lo máximo posibel. Di mes mi tabata na aña 21 ora mi a subi lista di MFK. Nos a gana elekshon, a bira parti di gabinete di gabinete Pisas dos. Mi tabata den kabinet medewerker di minister Silvania tempu ei. Mi a traha kuater aña, di mes nos a bira na aña pasá nos a gana elekshon, di ses asiento. A bira parlamento nèt pa kuater luna i algu. Despues nos tur sa kaba e historia. Mi a sali pafó, anto awor aki mi ta den e driver seat komo minister di GMN. Sí, sí. Bo a haña, bo a haña reklamonan di paso ora bo wak for di e bril di demokrasia, bo a sali for parlamento pa un otro hende drenta, anto a premia bo e ora ei pa bo bira minister. Tin reklamonan di e kos aki? Bo a haña reklamonan ei? Paso si mi ta ekiboká por ehèmpel professor Saintje mes ta tin un remarka riba esei. Kon abo a dil kuné? Bon, a hopi hende tabata no contento ora mi a entrega mi asiento bek na parlamento ke men di hopi no tabata contento ke si nan a bisa dikon net abo. Mi di ku nan trankil ta algo ku bin for mi fondo di mi corazon no preocupa lo mi haña un trabou sea bek como kabinet medewerker di finanzas of cualkier otro ke men di ke ta boso trankil mi ta ok esei ta loke mi a contesta tur persona mi ta ok no preocupa nos ta sigui tog. Sí, sí. Ok, no, esei ta, esei ta interesante pasá. Eigenlijk e humildez ei um, m'a apreciá den banda di bo. Pasobra un hende ta bai entregá un, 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 un stoel fácil for di den parlamento. Um, anto awor aki bo ta riba e stoel di minister di GMN. Um, segun abo ora bo a drenta GMN, kiko ta e kosnan ku bo ta bisa e esakinan ta kosnan ku ta retonan pisá pa nos, pa nos ban kuminsá deal kuné den GMN? Di mes un historia bek kòrtiku, temporada mi ta den kabinete di minister Silvania, di mes e ta tin tur dos kartera tambe na e momento ei, pero mi ta ta atendé mas parti ku e parti di finansas. Anto aki ai mi ta tende algun kos tokante di GMN, e parti di G ku ta gezondheid, ku kosnan ta basta pisá e bandanan, pero ya mester deal kuné, pero awor ku mi mes ta den driver seat, algun fundashon, instansia ku mi a bishitá, Nan ta app mi tambe, nan ta yama mi pa un sita tambe. Mi tin ku kaba pasa na diferente instansia ainda. Pero tur kaminda ku mi pasa, nan ta bisa mi mesun kos, Minister, e subsidi no ta yega. Minister, nos no ta kom rond ku nos gastunan ku nos tin tur luna. Minister, ki nos por hasi ku esaki? Tin otro un alternativa ku bo bin kuné? Mi ta bisa nan, wak, mi sa ku e gastunan ta primi hopi riba nan, e tarifa ku nan ta pagando, tarifanan di añosnan atras, nan no a wòrdu adaptá tampoko. Mi ta splikando nan ku e entidat di Curaçaose Zorgautoriteit ta lantando den e oprichting, nan a kuminsá hasi algun análisisnan kaba pa reevaluá e tarifanan aki. Anto mi ta kere pa ora esakinan ta rònt, nos lo tin ku man adaptá tur esakinan. Traha budget pa esakinan, analisá kiko si por, kiko no por. Pasobra ku bai bin gastunan aki ta gastunan enorme, foral den salubridat públiko aki na Kòrsou. Anto pa nos ban wak ku nos por sigui enkaminá e proseso pa trata na tene tur instansianan aki kontentu, esei ta sigur. E no ta fásil, mi ta aseptá esei, e no ta un tiki fásil, pero tiki tiki huntu nos ku pone kabes huntu pa wak e di mihó manera ku nos por saka salubridat dilanti na Kòrsou aki. Nos ta nos ta buska pa sa tambe kon bin el a krese yega einan, pasobra hopi bia nos ke buska su solushon di okey kon tin ku hasi kosnan aki huntu etcetera, pero kon bin nos a krese sali for di liña? Pasobra un instansha, kalke un fundashon, kalke un instansha di gobièrnu, di kalke otro privá tambe, ora bo ta hasi negoshi òf ora bo ta tuma fondo, bo sa ke parti di Draag Af por ehèmpel ta den, bo sa ke parti di SVB ta den. Nos ta buska pa sa kon bin e kos a yega enanan. Si di mes, mi ta bisa por ehempel, si SB ta pagando tarifanan di diesinku, binti aña atras, tur gastonan a subi mundialmente. Tur gasto a subi, anto nan ta sigui paga riba e tarifanan bieu, no a adapta esakinan, anto di mes tur kos ta bira un kaminda ku nan ta bin stanka. Si ta sigur sigur. No, no por otro. Ke men, mi ta konsiente di esaki, pero nos tin ku bai mira e mihó manera ku nos por ban sali for di e, e problematika ku nos tin aki na Kòrsou pa ku salubridat públiko. Sigur, sigur. E ora ei ta nifiká ku meskos ku meskos ku e famoso palabra di indeksashon di S di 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 AOV, e fondonan aki tambe mester haña nan formulá pa indeksá segun Sigur, sigur. tempu ta bai. Pero mi ta kere ku Curaçao Autoriteit lo bai hasi un tremendo trabou pa analisá i reevaluá tur e tarifanan aki ku ta bes ta wòrdu pagá, ku gobièrnu mes a stipulá ku ta wòrdu pagá via di e uitvoeringsorganisatie ku yama SVB, ku ta hasi e pagonan aki na diferente instansianan ku mester hasi algu na nan si. Sí. Sí, mi tiki paciencia mester tin, no ta bai un, dos, tres. Pero mi ta kere nos tin tiki tiki nos ta bai encaminá e proceso sí pa yega na un mihó tarifa pa pa ku salubridad público aki na Kòrsou. Tin kosnan ku bo ta pensa kaba ta bisa bo sa ku si nos kuminsá hasi e kosnan aki nos por baha sierto gastunan? Sigur, sigur. Mirando ku mi a bin for di e sektor finansiero di banko, mi sa ku esaki por primi riba diferente hende, ya, pero ami ta un manera di mira e mi tin. Si gobièrnu ta supsidiá sierto instansianan, fundashonnan ku ta hasi e mesun kos, mi ta kere nos tin ku ban den e mira pa futuro pa nos por ban fuser e fundashonnan aki huntu. Sigur, sigur. Wow. Fuseer nan huntu, anto bin ku centrale inkoop tambe pa esakinan, pa e instancianan aki. Paso, mi ta duna un ehempel, pakiko um, un fundashon A ta kumpra un Pampers, mi ta bisa algo pa 50 florin, anto fundashon B ta kumpra pa 100. Nos tin ku base análisis pa nos por kuminsá ku un centrale inkoop pa e, e fundashonnan aki. Mi sa ku hende no ta keda kontento ku mi worki, pero ya, mi tin ku bis'é si ku esei ta un un solushon ku nos por trese ku por bai baha gasto di e e salubridat un tiki sigur òf basta, konsiderabel. Por ta bo por kombersá ku entre otro Jacinto Constancia riba e tópiko aki, so mi ta kòrda ku ora e tabata minister Ebbe purba den GMN i banda nan pa sierto pa kuminsá ku trayekto di sierto fundashonnan ku por kai bou di otro, join otro, anto no ta poko ta e ta e ya e e konan ka bin den su direkshon ei pasobra ku bo ta bin mishi ku sierto hende, pero den mes den mes rosea den mes rosea mi ta kòrda Eugène Cleopa un tempu di partido Pais den un tratamentu di presupuesto el a duna mi un Entrevista na CBA e tempu ei tambe riba e tópiko aki di sierto fundashonnan ku fuseren ku Centrale Inkoop por ta. Ya, mi ta spera ku abo si logra e ora ei, Minister. Sí, mi ta kere nos ta ban enkaminá e proseso den e korto tempu pa wak buska e mihó manera. Mi ta kere ora ora tur e e gastunan aki, e tarifanan nobo tambe por ta riba mesa, nos ta bai buska e mihó manera pa huntu inkorporá tur kos. Sigur, sigur. Sí, mi ta, mi ta spera ku nos, nos por kana yega inanan. Te asina luego bo por a sondia kaba. E idea aki ta biba serka e diferente fundashonnan aki mes tambe? Bon, ma komo digo, algun di nan ta willing, tin di nan ta pro, tin di nan ta kontra, pero ya, mi ta kere konhuntamente nos tur lo tin ku bin huntu, pone tur stakeholders huntu, ta splika nan e situashon. Ku mi ta kere ta bon pa nos tur. Si nos por logra baha e gastunan, nos por invertí esakinan den, mi ta bisa algu. E gastu nos ta bai skapa ku ta kom vrij, nos por bin nan den mas kama, mas ekiponan tambe pa e gezondheidszorg. Mi ta kom bisa algo, por ehempel, na Bethesda mes m'a kana rond, tin nesesidat di kamanan nobo, nesesidat di lift pa lift e pashèntnan, pasobra nan a bisa e minister nos no tin lift akinan pa hisa e pashèntnan, ta hendenan grandi ku ta kidena ku no por move. Anto mi ta kere ku nos tin ku ban kuminsá enkaminá e proseso bèrdat bèrdat pa Yega un dia pa fuser, anto ta sobra mas budget ku nos por hasi e tipo di gestonan aki pa adkerí mas material pa e bejaardentehuis òf den zòrg kompleto. Sí. Tin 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 stichtingnan kaba ku bo ta bisa por ta den direkshon aki, eseinan por traha huntu, eseinan por por fuser, por ta òf por ta no fuser, pero tòg kòmbersá den sierto direkshonnan. Sí. No, esaki mi ta mi ta huiverig hibana awor aki mi mi no a bai diep diep den dje pero ta un vision si ku mi tin ku mi a trese esaki dilanti kaba na mi ekipo di konseheronan mi kabinete ku nos tin ku bai traha den futuro riba esaki si. Kuminsá sonja paso mi ta kere ta un di mihó manera ku nos por bai hasi pa baha gastu sigur. Sí, sí, ok. Ok, nos ta warda, nos ta warda e proyecto aki kuminsá, anto um, spera ku bo no haña e tegenwerking manera otronan haña den pasado pa un, un idea asina, pasobra al final e fondo ku sali ei, ku sobra ei, te mes por bai bek den otro kosnan tambe. Korekto, sigur sigur, sin duda. Ora nos, ora nos papia di sentrale inkoop, no? Pa, pa duna un ehempel ora Pero um, tin, of no, den su totalidat mes soba gastunan, tin mas ministerio por ta ku bo tin mester su yudansa pa hasi algo asina aki? Bon, mi ta kere e ministerio di, ku ta hopi importante ku ta repartí e fondonan ta ministerio di finansa sigur. Nos ta traha nos nos budgetering di kada aña, bo mester di ministerio di finansas. Pero mi ta kere tur ministerio mester por traha un bon ku otro, anto tin bon entendimiento, bon koperashon, pasobra al al final ta nos tur ta ta traha pa e mesun meta, pa e pueblo di Kòrsou. Sigur sigur. Korekto, korekto, korekto. Bo a yega den e stul aki, pero kon bo bin presupuesto tabata kla kaba, un ta kos ku abo por a por a implementá òf pone nada di bo presupuesto, pasobra ta ku nan ku baña kant en klar kaba. Tin kamindanan ku bo ta bisa amo bo sa por ta aki nana mi ta bai mi ta bai hasi un tiki adaptashon di bo presupuesto? Sigur, sigur. Mi ta kere mi ta bezig ku un plan nashonal di prevenshon. Esaki sigur lo mi ta kere ta tin algun fondo mas pa mi por hasi esaki lo mehor, mas grandi posibel. Ta un di nan sigur sigur. Mi ta bezig ku un diseño di e plan nashonal aki nan ku ta lo keda kla den dos luna i mei aproksimadamente. Paso nos tur sa ku Kòrsou tin basta persona ta sufri di diabetis, preshon haltu, kolesterol haltu. Un dia mi a bai ròntleiding na CMC, mi a bin topa e situashon ku Kòrsou ta numero dos per kapita na mundu di persona ku ta dialisá. E persona mas hóben ku ta dialisá tin aktualmente bintidos aña di edat. E kos a sera mi kurason. Anto mi ta kere mi ta bai invertí, mi si tin un bon fondo pa invertí den prevenshon. E plan ta pa bai hasi uso di diferente sentro di bario ku nos tin aki na Kòrsou, pa duna diferente charla, diferente lezing. Bon. Anto, si, sigur sigur. Anto mi kolega di awor aki, ex minister Silvania, tabata pone Kòrsou ta move na Nieuwe Haven. Mi vishon ta pa mi plame Pa e plame mas parti na Kòrsou, banda riba, banda abou, banda meimei. Anto di mes bo ta konsientisá e pueblo tambe kon pa kuida nan salú mehor, anto kon pa kome mas salú. Mi ta bai tuma un ehèmpel di mi mes. Mi tabata pesa shen nobenta kilo aña pasá yüli. Mi a logra baha te ku dia djawe 45 kilo. Mi ta moviendo un dia, kada dia tras di no, di nobo den gym. Anto mate tin basta problema ku mi salú. Mi a haña dos angua den mi rudia dor di peso. Dokter a bisa bo tambe, yònkuman, bo tin peso di dos persona den kurpa di un hende, ke men di ta lógiko ku bo tin problema ku rudia, pero bo ta mira segun bo ta bezig ta bahando di peso, tur kos ta bai bèk na nan lugá. Bo ta siña kome mas balansá, bo ta move mas tantu tambe, anto bo ta kuminsá sinti bo kurpa tur dia di nobo mehor, sigur sigur. Sí. Anto esaki ta un, sí, esaki ta un deporte sigur, sigur ku lo meta ke tin mas fondo pe pa ku prevenshon. So e plan ku mi tin pensá debe hasié en grande pa konsientisá. e pueblo kon pa move mas tantu, kon pa kuida bo kurpa mehor, anto pa hasi kòntròl na tempu. Anto esaki ta enserá tambe, mester bai konsientisá esaki na skolnan tambe ku muchanan hóben, kon bo ta kome mas salú, tambe pa e fruta, e berdura, tur esaki men ta bira un pakete kompleto, sigur sigur. Bo sa, bo sa si mi kue nos nos edat no mas diferensiá for di otro, si mi kue tempu nos hubentut nos tabata haña hopi material di prevenshon, hopi material di konsientisashon segun ami nos por a mira, skucha for di medionan di komunikashon, programanan manera mi ta kòrda Quiz, programanan manera di Leo Floridas, hopi kos dirigí riba riba esnan mas chikí, pero den mes osea ta yega nan begu riba por ehèmpel sushedat tambe, bo ta kòrda e kantika e tempu Changue Porco, e kos Darwin Grek. Darwin Grek tur kaminda la pega, anto esei mi ta sinti falta di dje pa nos konsientisá nos hendenan mas dirigí riba esun mas mas hóben, esun mas yòn, pa asina nos por krea un generashon tòg ku ta bini mas konsiente. Riba loke bo ta bisa aki, bo ke bai den den mas bario ku henter e proyekto di kana òf di movementu ei, mi ta spera ku e tuma lugá i e tuma lugá den un forma struktural, no den un forma ku ta kuminsá awor aki, anto despues ku nan mi bisa por ta den por di kampaña ta hasi dimbre, mentanto manera pasa awor aki despues kampaña un ta tin mester dje mas. E koi kontra loke a keda awor aki ta resibo nan ku tin ku wòrdu pagá ainda ku wòrdu pagá ainda. Korekto. No, e idea ta di mes pa e plan di prevenshon aki dura sigur te ku novèmber, desèmber. E manera ranka sali e ta keda bai. Anto mirando ke mi ta mi tin sigur ke lo bai bira un proyekto hopi bunita. Mi ta kere kada hende ta stima nan ku ta stima nan mes. Lo lo akudí pa tene e charla aki pa move tambe un tiki ku nos. Anto mi ta kere e siguiente añanan nos tin ku pone mas atenshon òf mas budget foral pa prevenshon aki nan na Kòrsou. Lo mi ke konsehá bo un amigu di mi, mi sa ku ora bo a ser ke ta bisa bo si mesora, mi ta menshoná su nòmber awor aki na grandi kinan numa pasobra ku mi sa ku e ta e ta na algu asina sigur. Bo a menshoná awor e parti di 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 òf e parti di prevenshon aki, bo a bisa di nos hendenan ku ta ku ta dialisá. Acerca mi yave Angel Petronila riba e topico aki. Laga e conta bo No, no, ma, ma papia cu ne caba over di esaki. Tin entrevista dos siman pasa cu e Boncha Bierne. Boncha Bierne, si. Pasa off record, correcto. Anto, nos a cuminsa delibera over di esaki, sigur, sigur. Si, si, si. Angie tin un testimonio masha bunito mes pa conta. Si, el a cuminsa conta mi. El a cuminsa conta mi, sigur, sigur. Mi no, tin con nan cu, nan por bira emocional mes, bo papia riba nan como amigo, pero bunita, cu e ta bon di solo awor aki. E ta riba su pianan, pero e tabata na rand hopi ferfel un tempu pa ku e parti aki. Dus tin un hende ku sigur lo bo por us'é den barionan pa konta su parti, enton splika kon pa biba mion. El a konosé e parti ei totalmente. Anke el bai Kòrsou bèk, el a kai atras den su salú pisá. Mi ta kontento mi tende ku. No, pero bo bo kai atras, pero algun algun rosea grandi bin bèk dilanti i ta sigui. Sí, sí, sí. sí. Paso mi, mi ta bisa algo, no? Um, mi mes mi ta kere, mi ta bai tin un team awor aki, tin un team enorme di, di, di marketing, PR mi tras. Mm -hmm. Bisa minister, bo mes ta bai trek proyecto aki, bo mes ta bai mustra mi hinta como ta come, bo, por ejemplo, bo dos huevo na merdia, bo ta come bo salada romano, bo proteína, anto si manisé bo come pida bolo, bo bo ta short. Ta parte di proceso tambe mentalmente, so bo tin que ta fuerte, pero siguiente dia bo tin que sa pa bin back riba e patronchi, bo bo sigui. E ta bai ta un plan hopi na chinga di otro. Um, tiki pasenshi, ta pide pueblo sin tiki pasenshi, pero e ta bai bin sigur sigur. Sigur sigur. A konta ku nos sigur ora nos pasando asina leu, nos lo ta dispuesto na yuda ku um, e parti di promoshon digital. Anto ke e plataforma di tur un poko, nos por nos por duna un man den esei, pasobra mi ta kere ku ta kos ku nos mester hasi sigur sigur ya ta. pa yuda konsientisá i manera mi a bisa nos tabata tin antes nos a tin e e e privilegio manera un gai ku ta skucha ora ki Nelson Pierre ta hendenan ku nos nos por a skucha hopi di su partinan edukativo e tempu a lesa hopi di su partinan edukativo den ku nos ta yòn pero awor aki lastimamente bo no tin esaki hopi mas eigenlijk un kaminda nos generashon a faya di pick up esaki i sigui kuné yòn awor aki dus mi ta spera ku abo lo por ta den e diversity nan por hasi Esei. Si bini bek, bini bek riba pregunta tambe kiko mas mi ta kere tin pa budget pe mi sushedat na Kòrsou. Ah, si, si, mi kere bai nan ku bo. Bo sa, na mi, na mi para ketu mes un rato, no mi te bisa cosa ki pa mi por bai for mi corazon, minister. No sa mira ke pasa den fin di siman aki ku o video ku polis detene hende ku tur di kon ai. Pero en realidad si nos pone un spiel nos dilanti no. Esnan ku ta shusha pais mas tantu no numa nos no keda beta nos mes. Nos hende na mes. Anto ku loke pasa ku polis ta la kai den ku tur kon ai si, prima, 100%. Pero nos ta shusha lugá hopi. Mi no ta komprendé, mi ta garantisá bo wor aki. Mi ta bisa bo kaba entrevista aki, bai kaya Miranda na Muizenberg. No. Yama 523 41 69. DJ Danger di Radio Hoyer. Bisé laga bo pasa ke na kas, wak patras di su rooi. So pega ku su kas ta kas di mi tanta. Obi bo. Rooi pa semper bai. Kemen ta limpia e rooi inanan di un of otro forma. Hendenan ta shusha e rooi bek. Mi no sa dikon. Sí, sí. Nos a pone sí, silicor gratis tipo 31 di december. Inter un aña nada de sena no ayuda. Sí. Hopi landfill clandestino na Kòrsou que nada tambe sigur sigur. Pero mi ta bisa si nos por tin mas fondo por ehempel tambe durante aña pa nos por sigui Inka um, concientizacion den e pueblo aki nanan. Anto tambe mama acerca mi coleganan, um, por ehempel, um, minister America, Sharetti pa ayuda nos. So nan tin un lista na um, SOW di personanan ku por traha hasi trabou aki. Por ehempel, yuda limpia cup, bote plastic, otro asina nan kanti kaminda. E ta duna un otro un bista kaba. Sí. Sí. Sabe tras seguro e plan E aki. proyecto aki 2016 den Pisas 1 Juni Chirino ku um, no, e proyecto a kuminsá promé Carlos Monk a traha e proyecto aki Juni Chirino a purba sigui kuné. Mi ta kòrda tambe 2014 ora di chikungunya òf ta 13 chikungunya SEFBA tambe a bini ku un proyekto òf ta toka den un proyekto huntu ku GMN, mi mes ta traha na SEFBA e tempu ei, over di limpiesa ke men ta kosnan ku nos a hasi hopi bia pero nos mester hasi di un òf otro forma struktural pa tene pais limpi. Wak un kos ku a sali den siman aki den korant aki den extra dia 12 ultimo ei. Sí. Ta nos mes hendenan shunan. Korekto. Sí. Sigur, sigur. Mi ta mi ta ègt spera ku bo por kohe kos i tene anto Sí. Mester bin ban ku hasi hopi algu mas, kuné. mester bin ku hopi mas kòntròl tambe òf mester pasa un lei pa subi butnan gará bo òf pone mas mi ta mi mi sa mi mester pensa esaki por ta bin ku kameranan ku ta traha ku energia solar pone na sierto kaminda ku ta Sa gara e persona aki ta bai hasi tira shushi ilegal aki afó. Gara nan un manera ku nos por achterhaal nan. Bo koleganan, bo kolega Cooper i tambe den parlamento e komishon di VVP kabesa sali Hulanda kinan pa pa enter trèf solamente den alto awor ki biniendo abou òf nan ya kaba. Pero einanan sigur nan a mira hopi di e tipo di kameranan aki ku lo por funshoná pa cierto controlnan. Um, awendia bo tin hopi drone, pero bo, bo tin un, un, un ploeg, si mi ta equivoca, na GMN di control, toch? Correcto, sí, sí. De ploeg Pero waar tin bo tekort aan personeel tambe. Sí, tin tekort aan personeel tambe, maar in informa caba. Uh, e handhaving, team di handhaving ta Sí, sí. correcto. Mester bai amplia e team aki. Pero mi ta kere nos tin ku yega un kaminda ku nos tin ku bai konsientisá e pueblo aki tambe pa stòp di shusha nos mes pais. So, mirando kon Kòrsou ta bayendo enormemente, kresiendo enormemente den turismo ora aki, mi tambe ke pa Kòrsou yega un dia numero uno den e isla di mas limpi den Karibe, Latinoamerika òf asta na mundu, pero pa ora aki si nos ta leu fikas. Esei ta mi opinion personal, nos ta hopi leu fikas. Si, si, e ta, e ta ferfelu. Um, pero bo sa ki te kos tambe, nos sistema di atendé ku shushi ta kompletamente robes tambe. Um, um, nos ta kere ke tu bai den e famoso landfill, e famoso um, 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 bo mester yega hisa tur kos tira riba otro. Ora ami bi tira shushi afó, mi ta buskando wak si mi por haña un potret um, lié aki. Mi no ta, mi no ta haña nan di paden den e lugá. Pero ora ami bi tira shushi afó, um, den mi dòrp akinan kaminda mi tira shushi afó, Bo den di den bo ta kohe un kos fecha bou kome mes ta di papia di di limpia sini ku e lugá e lugá ta ideanan ke men di no no pafó di dje pero paden ta gewoonweg sumamente limpi. Korekto. Mi ta kere porta, mi no ta kòrda presis awor fi mi kabes, den pasado algun mi ta kòrda diputado òf un minister ta esaki dilanti, nos tin ku porta yega un dia ku nos ta ban Paga pa e sushinan. Separá e sushinan aki, bo ta yega por ta, mi ta bisa algu, bo ta paga un un diepchi, dies plaka pa un kilo, mi ta menshoná algu awor aki. Anto mi ta kere ku nos por bai konsientisá pa nos por tene Kòrsou muchu mas limpi. Bin ku statiegeld pa sushi. Sí, To bin ku sí, manera sí. ku bo kontrol'é tambe. So, nos tur sa ku bo bin ku un par di piedra, un tiki greis den e sako i hasi mas pisá, bo por haña mas tantu sèn. Bin ku un scanner pa wak e shushi ki tin aden ku bo tin tera òf pieda, pero mester un kaminda si ku por ta nos por ban kuminsá paga algu pa e shushinan wòrdu tirá afó. Mi ta mi ta spera ku nos por yega einan un dia. Bo ta kue por ehèmpel awe ta dia ku kiami organisashon ku Ana Maria Poleta ta kana kuné ei tur djadumingu nan ta limpia kunuku men. Kunuku men, si korekto. Awe ta dia ku nan ta post nan nan kosnan ku nan ta hasi. Mi ta spera nan aki ya por bo sa por ta yuda krea un plan di forma ku por limpia Kòrsou realmente. Atrobe mi ta bin bèk tempu ku ami tabata mas yòn. Mi ta kòrda ku Padvinderij nos tabata haña sierto proyektonan, nos a bai kana limpia rondó di Caracas Bai. Mi e tempu ei no tabatin desaroyo desaroyo ainda, pero Caracas Bai su kosta kompleto bai kue Yantil. Tur e pidea nos a bai kana limpia piki bòter ku papel ku tur e konai. Anto di mes e grupo di di Padvinderij ei tabata haña algu bèk na moda di papia pasobra nan a hasi kosnan ei. Pero Ta inisiativanan ku por ta ku mes tuma anto asina i konsientisá esnan mas yòn ku tende ki nos mester e e ama sali kos na 2024 anto mi ta haña kosnan regularmente mi no ta komprendé dikon nos para bira asina i mi no mi no mi Ku no komente mas algun instansia tambe ta hasi un tremendo trabou pa yuda tene Kòrsou limpi. Nan ta hasi por ehèmpel un kaya limpi limpi nèchi nèchi. Ni despues di un dos ora e mesun kaya ku nan limpi tin bòter tirá afó. Bleki, cup di plastic, bo ta bisa no, nos ta hopi leu fi cas, nos no ta bon bezig, anto bo ta bisa nan haci un trabou in vano ori, nan limpia esaki, ma toch ene ta pasa, no tin respet pa nan trabou, nan bisa asina, nan tin respet pa nan trabou. Den bo partido tin e homber cu pa ami robi di limpieza di Corsou, niun hende cu pa ami, niun hende ami casi mas cu ne, cu ta Juniel Carolina. Juniel, correcto, si. Ke mi ta kere cu bo lo por yega na un proyecto basta respeta pa cu esaki, anto atrobe concientisacion. Mi ta sinti falta di uso di artistanan pa yuda konsientisá pueblo riba sierto temanan. Rònt mundu bo ta ñele, bo ta un artista ta òf por ta krea un komposishon pa dia dos di yüli dirigí riba riba ba limpia e lugá. Bo sa algu kaminda ku nos ta yuda konsientisá nos komunidat ku mester di mas. E proyekto ta tin tambe ku mi antesesor Minister Silvania bin kuné dimi pa bo kubo pa tira shushinan den e baki grandinan. Ta bai tremendo, hopi bon, nan hasi bon uso dje, ma tòg spera un ratu tur kaminda ta shushi atrobe. Pero, pero, pero una vez bai misiná mi, como bon periodista mi tin ku puntra bo, tu kuenta wòrdu pagá dje proyekto so, ma tende. No, ese, ese e bèrdat, mi no sa presis, pero mi, mi ke bai den dje awor aki, pa mi no lanta stòf, pero mi ta kere ta un proyekto ku bale la pena mester bin sigui kuné eigenlijk, mester sigui kuné, pasobra mi ta mira ku basta persona, mi tambe hasi bon uso di dje, Ma bai tira na Hitchen punto tres bani na montaña nan. Ma mira basta persona di pueblo di Kòrsou den to su totalidat hasi bon uso di esaki. Anto mi ta kere ta un proyekto ku nos tin ku sigui kuné sigur sigur. Sigur sigur. Ora bo papia di minister di di GMN, mas ku klaro salubridat ta un dje kosnan ku ta keda dominá, pero nos famoso hospital CMC. Kon ta ku CMC for di e e bril di minister? Bon, CMC di mes tin su retonan. Mi ta kere mundialmente tur pais ta pasando e retonan ku stabilidat, anto Kòrsou no ta un eksepshon. Ora mi a bishitá CMC, mi a haña un bon rondleiding, mi a papia ku e direktor meneer De Graaf. Di mes ami huntu ku e tim di konseheronan ta tin kontakto estrecho ku nan. Nos ta besi ku un plan ku nan ta haña pa nos por sigui riba e bon kaminda, anto ku nos por bai hasi den futuro ku CMC ta bai ta tòg tin un un parti finansiero basta stabil. Nos ta lo guia nan huntu den e proseso aki, sigur sigur. Den den e prosesonan aki di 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 Salubridat i Solidaridad CMC ta un dje gritonan ku nos a tene hopi aña kaba, spesialista. Spesialista, si. E tópiko aki ta riba mesa ainda? Sigur, sigur. E promé dia ku mi oramentá, awe mas di dos luna riba e stul sintá, mi oramentá dje sinku di yanüari. Mi a bisa prensa ku mi ta bai hasi lo máksimo pa den korto tempu mi por bai buska spesialista den region. Tur dia di nobo mi ta haña vários app Yamada den telefon, tin makinan den kabinet ku nan ta warda muchu largu pa spesialistanan, diferente spesialista, neurologo ta un di nan sigur, bo por menshoná diferente, okulista, ke men di. Mi a reuní ku SVB, nan a traha un plan pa mi kaba, nos haña plan pa nos por bai den korto tempu bai den region pa nos por bai buska spesialista pa bin Kòrsou tres kuater luna pa yuda bai e wachtlijst aki. Nan lo por keda bai bin bai bin, pero mester kuminsá un kaminda so un persona bisa mi kaba tin seis luna ta wara, doló ta mat'é tur dia, anto no por hasi nada otro. Mi sa ku e sistema ta asina, pero e ta e ta hasi doló, sigur sigur. Sí, sí. Awo, awo, mi mi ta hopi interesá bo bisa bai den region pasá pasobra ku no ta promé bia, lo no ta último bia, nos ta manera kos ku nos ta start e trayektonan aki, despues mando ta kambia, ta bolbe pone un banda, paso nos a bai region hopi bia kaba, nos a buska hopi bia bin abou kuné, nos tur sa spesialistanan a bai laga nos. Kon nos ta bai hasi bia aki pa tene e kos anto krea un maneho struktural? Bon, e, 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 e plan ku FCB pone riba mesa, mi tambe a trese algun punto dilanti, mi ta kere unda ku ta ku nos bai den region, si bo tin un kontakto estrecho ku e hospitalnan ku bo ta bai buska e spesialistanan aki, mi ta kere ku nos por bin ku un plan ku um, laga nan ta keda kobra nan salaris gewoon aynan na e hospital o manda exterior, nan ta bin pa tres of kuater luna, bo por bisa bo ta paga huisvesting pa nan, bo ta haña un daggeldvergoeding kinan, pero nan ta tres pa kuater luna, pa kuminsá ba e e wachtlijst sigur sigur. Wachtlijst. Pero esaki ta kon mester trese e plan di negosiashon na e hospitalnan ku nos ta bai aserká. Sí. Bisa ku tene nos ta paga, nan ta keda haña nan salaris normal, nos ta paga abo un fee, pero ora nan ta na Kòrsou nos ta buska, nos ta paga huisvesting pa nan i nan ta haña un daggeldvergoeding. Ta negosiashonnan ku bo tin ku hasi, trese riba papel, anto wak kon nos leu nos por yega. Ta nifiká ku bo no bo no ta den bo no ta den fase di buska un spesialista bisa pa pa long term pa keda? Bo ta preferá awor aki pa kuminsá baha wachtlijst promé? Sí, sí, ta hopi importante kuminsá baha e wachtlijst. No, no longer nos ta wak ki posibilidat tin ku nan gusta, nan ta bisa no, mi ta interesá pa bin biba Kòrsou aki nan ku mi famia, nos por enkaminá e proseso ei. Pero awor aki e problema a korto plaso e problema ta asina grandi ku e wachtlijst ta enorme awor aki, e ta enorme. Kua ta e spesialistanan ku ta mas nesesario di dje awor aki? Um, si un porta fin mi cabeza, un neuroloog, ta un seguro oculista tin basta hende ku mester wòrdu operá di catarata, mm -hmm. um, um, reumólogo tambe ta un di nan. Sigur, sigur ku nos tin unu so den um, Advent, den um, CMC ora aki. Mm -hmm. uh, me wak mas nos tin bas, cardioloog ta oké te ainda, dokter di pulmon tambe, pero esnan mas tanto ta dokter di wowo, sigur, sigur, anto neuroloognan. Sí, sí. No, ta interesante pasá. Atrobe ta un kosnan ku hopi bia nos a atendé ku nan kaba. But mi ta tende hopi wòrdu aki, mi ta kòrda riba eks minister di salubridat Ben Whiteman e tempu ei pará riba podium na nan aktividat tur djasabat na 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 Palo Blanco i nan tabata papia hustamente over dje kos aki. Lastimamente ku nos no ta hasi kosnan struktural pa nos por mantené. Por eso mi ta spera ku bou di bo si nos haña un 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 struktura den e kos aki pa tene wachtlijstnan aki abou. Paso al final ta nos hendenan ta keda sufri. Sí, sigur, sigur. Sigur, sigur. Um, um, kiko ta kompará e material operá CMC? Mi ta komprendé e pregunta, um, señor De Palm. Um, Nelson ta bisa Colombia tin extendente médico óptimo, ok. Si Nelson tin hopi bon kontakto di mes den mundo i banda na Colombia. Nairo Nicolina ta manda kumindá bo kinan. Ok, danki. Um, ok, so mi pasa liga di bon parte di remarkenan. Minister, um, servicio di ambulans ta un di e otro un postnan ku segun mi tur minister ku sinta den na na GMN kada bes tin dolé kabes, un of otro dolé kabes ku servicio di ambulans. Ultimo aki ta tin, mi sa ku a keda kla ku e onderzoek riba e ambulans nobo ku a yega Kòrsou ku si nan ta bon of no tabata adekuá, mi sa ku e onderzoek ei a kaba. Bon, eh, mi ta kere eh, eh, onderzoek ta hopi leu sí, pero mi tabata sabia capaz den parlamento, mi a bai contestá preguntanan di dos tanda. Wak, hopi hende ta preocupá ku e ambulans ta drenta servicio sí of no. E ambulans, dos ambulans ku a wòrdu kumprá for di China i nan no a drenta servicio niun momento so. I nan no lo no bai drenta servicio tampoko. Nan no ta bon ariba, nan ta adekuá. No, korekto, nan no ta adekuá. Nan no ta adekuá, nan nan lo no bai drenta servisio tampoko. Anto nan tin dos instansia interesá si pa kumpra un un òf dos di ambulansa aki, un òf tur dos. Dado kaso mes mi ta kere si nos no por kom rònt pa sali for di e ambulansa aki na Kòrsou mes semper tin e posibilidat pa riba merkado internashonal nos lo por bende e ambulansa aki ku instansianan ku lo por bai hasi uso di nan. Sigur, Ki ta e motibu al final ku nan no ta adekuá pa pa e trabou? Bon, e e e sierto ekiponan ku nan no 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 ta no no ta bon den dje, nan ta ekipá, tin ta muchu smal, tin no por drenta den e e garashi di CMC. Bo tin ku bai tarda èkstra sekòndenan ku bo hiba e pashènt su bida mas den peliger aun. Me tin su krekechenan aki aya kuné. Sí. Na mi na mi gradisido pa e sinseridat aki, pasobra e koi ta. Un dje kosnan ku bo no ta haña bo tur ora ku politikonan ta papia kuné, pero si bo konta kos asina ki ora ei tur hende sa, tur hende sa unda kos ta sintá i kiko tin ku bai, osea tin ku kambia den dje. Ta e ta hopi Korekto, nan no a drenta servisio niun ora so i nan lo no bai drenta servisio di ambulans tampoko. So nan no ta adekuá, korekto, si, nan no ta adekuá, si, si. Anto mirando, no, si. No a kaba bo? Mirando bek riba bo pregunta di ambulans, si, na aña 2024 Konseho di Minister a bin ku un desishon ku per 1 di yanüari 2027 e ambulans ta bin kai direktamente bou di e Ministerio di GMN. Ke men kada trahadó ta bai haña nan landsbesluit, nan ta bira ámtenar e ora ei. Ok. Korekto. Sí, e trayekto ya kuminsá kaba. Mi ta bisa tambe ku e siman ku ta bin aki lo mi ta na Hulanda pa reuní ku Witte Kruis, algun instansia mas ku ta traha ku e ambulanszorg. Tambe ta bai tin algun un reunion tambe ku minister nobo di Salubridad. Tambe ta bai bai un reunion tambe ku un instansia over di diabetes. Pero muy principal mi ta bai atende e parti di ambulans dikon, so mi a skucha e trahadónan su preokupashon. Nan a bisa mi ku nan tin algun tempu kaba ta haña trainingnan, pero e training ta hopi bou di nan nivel. Anto mi ta kere den estrecho koperashon ku Witte Kruis kinan na Hulanda nos por bai un bon training centrum pa nan tambe kinan na Kòrsou. I mi ta pensa pa bin ku un training centrum aki na Kòrsou kaminda e ekipo di ambulans lo ta bai ta konstant den training. Konstant den training, sigur sigur. Ora bo bisa nan ta bai bira, nan ta drenta servisio di gobièrnu, ta nifiká ku tur ta bira ámtenar e ora ei? Tur ta bai bira ámtenar, sigur sigur. Tur ta bira ámtenar. Nan ta hopi kontentu, so nan ta bisa e minister, por fin ora nos bira ámtenar ku Dios ke, ki nos por hasi un fiansa na banko. Sí, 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 esei esei ta esei ta interesante. Sí, e ta bai ta un trayekto un tiki largu, pero ku nomber di Dios nos ta ban logr'é pa promé di januari 2027. Mi tin un team bon di mi tras ku ta yuda mi kesei, pa tur kos kana nètjes nètjes pa dia promé di januari 2027 nos por kòrta sinta, anto festehá un tiki. So ambulans tin un un trayekto basta largu ku tras di lomba ku e nan no tabata kontentu, trahador no ta kontentu, ta tin falta di fondo, nos tur sa di eseinan, pero awoki nos ta nos tin premirá ku ambulans lo bai ta muchu mas mehor pa futuro. Sí, sí. Tin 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 retonan den servisio di ambulans ku bo ta bisa promé ku binti 27 awor aki nos mester solushoná nan tambe. Sí, tin kosnan ku bo ta bisa bo sa laga mi mi tin ku pakan esakinan pasobra ku si no Nan ta bolbe bin aki un par di tempu otra bes, sea na parlamento òf si akabó den den un wèlga ku sindikato. Anto por trata kosa ku bo por solushoná mas trempan? Mi ta kere riba e trayekto ku nos ta bes ta enkaminá awor aki, nos tin ku siña di nos foutan di pasado. Nos tin awor aki un un direktor interino nobo ku a bin yuda e FKK, FKK, ku ora el a yega ta tin dos ambulans so. Ok, el a manda busca piesanan, el a drecha algun ambulans, awor ke tin tur dia, actualmente tin ocho ambulans disponibel na Kòrsou. Men nos ta back on track ke ambulansa aki, di mes mi ta kere pa futuro nos mester bai adkiri e piesanan mas importante pa si un ambulans mester daña, tin den voorraad. Anto pa evitá ku ambulans ta keda kai afó. Pero mi ta kere pa 2027 tambe nos lo tin riba presupuesto, nos lo bai presupuestá kompra di tres ambulans. Anto esakinan si ta ambulansa ku mi ta kere nos tur mester bin kabes huntu ku tur stakeholders pa nos no haña nos mesun sorpresa di e dos ambulansa ku no por a drenta servisio di FKK awor aki. Sí, sí, e ta, e ta, e ta interesante e, e kos aki, paso um, ya bon, bo keda wak den pasado, pero e ta manera kos ku nos ta hasi kosnan tin ora ku ya, gewoon hisa buta numa, nos mester, nos mester un kos hisa ku e numa for AliExpress numa di papia. Bin Correcto. kuné, e bes di laga nos, ya. Di que nos mester involucra, involucra e tradonan tambe di ambulans ku ta traha riba ambulans aki tambe ora di compra di ambulans pa verifica si tur kos ta ok. Si nos mester traha un checklist tambe pa wak si tur kos ta e requisitonan pa ambulans nobo aki ta in place. Ta kere involucra mas e tradonan, anto traha un werkgroep bisa epa. Anto consulta ku e raad van commissarissen, tende, esaki ta lo mehor pa hasi, anto dal bai. Sí, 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 sí. E ta, e ta, e ta bon, e ta interesante pa, pa sigui pida aki. Lo mi bai sigui desaroyo aki. Sigur, sigur. Um, pa wak. Kon ta bai sigui kana e parti ambulans di mes ami ta volga pa un par di aña mi tin ku bisa bo. Por ehèmpel for tempu di SEMS ku tur e kos mi ta volga ku un par di aña bo ta mira ku ta manera ku kada bes nos ta hasi mesun fayonan mesun fayonan mesun fayonan. Pasobra mi ta spera mi ora mi sinti bo na e bisa bo mi skucha bo mi ta nota ku tur hende ku a bin for e sektor públiko ta papiando awor aki. Tur hende ku a bin for djafó sektor privá sorry sektor privá ta papiando awor aki. Anto mi ta mira ora ei ku bo ke mira kosnan konkreto. Sí, korekto. Sí, sigur, sigur. Mi ta pone mi schouder bou di dje, mi ta kere den dje, sigur, sigur. Ami ta un tipo di hende asina. Mi ta pidi yudansa, mi ta konsultá, pa nos por yega na e mihó solushon posibel. Di mes, fayo tur hende por hasi, mi no, mi no, mi ta bisa mi ta perfekto. Mi ta konsiderá mi mes komo un polítiko hóben, ku apenas tin sinku aña den polítika, pero mi ke mira lo mehor pa mi pais. Ento tiki tiki bo ta keda hasi bo preguntanan, konsultá ki ta mihó desishon pa tuma. Anto huntu ku mi vishon mi ta kere nos ta sali afó sigur sigur pa nos por tin un un nechi temporada di minister komo di GMN, sigur sigur. Un kos ku eigenlijk awor a tene mi mester a puntra bo, mi no a puntra bo, nos a papia over di prevenshon ku tur eseinan. Den kampaña diferente, no, den kaso di partido man si mi ta kibuká a yega di bini kuné asuntu di sugar tax. Mi ta kòrda Charles tambe menshoné resientemente aki over di sugar tax. Abo ta para atras e pensamentu aki? Korekto. Mi bisa den algun entrevista tambe ku mi ta tin na diferente radio kidanan ku mi ta konsiderando tambe pa nos por bin ku un sugar tax. Esaki lo por yuda nos enormemente sigur den e parti di prevenshon, pero ta análisisnan ku nos tin ku hasi konhuntamente komo kabinete si e ta nos por bin kuné ora aki si òf no. Sigur sigur. E ta, pero ora nos papia di un sugar tax, mi ta imaginá ku ta realmente un sugar tax, un belasting extra, paso E ta un no ta belasting solamente extra. prijs ta altu. No, sigur, e ta un belasting extra. Por ehempel, si bo pone un sugar tax di 5%, algu di suku ta kosta, un mangel ta kosta, un florin e ta bai kosta 1,05. Si ta sigur. Pero mi ta kere nos lo tin ku bai hasi, bai laga un análisis wòrdu hasi. Nos sa dor di un por ta un un bureau di accountant of of banco central of algo asina pa nos por bai wak sondia mas o menos cuanto nos por bai saca di e sugar tax aki pa wak si ta echt rendabel. Mi ta kere ta bai ta rendabel sigur paso nos tur ta consumi basta producto di sucu. Sí, sí. E por bai generá basta mion pa gobièrnu, sigur, sigur. Aki na, aki na Hulanda mami lei den notisia un par di luna pasá i kon nan ta desviá e e tipo di kosnan aki dor ku nan ta pone por ehèmpel x mililiter di di produkto saludabel den e koi bebe, den e limonada òf wat dan ook, e siroop, kon ke sea ke ta, nan ta bisa bo ora e no e no ta E no ta suku of no usa otro tipo di kosnan sut, mo bisa bo no ta suku, dus sorry, no mester sugar tax bo dje. Sí, sí. Depende. No, pero ya, ta, ta, ideanan ku bo bin kuné dilanti, pa wak mes, so si nos ke bai sigui invertí den prevenshon sigur i logra baha gasto den futuro, nos tin ku um, kuminsá pensa pa konsiderá un sugar tax pa futuro, sigur, sigur. Mm -hmm. Mi ke Mi ke bin bek un ratu ku bo kaminda nos a nos a kuminsá pasobra mi ta kere ku ta un parti hopi importante pa pa tòg bo kartera. Manera bo a sinta bañá bo na kareda pa pa Bethesda, asuntunan ku a tuma lugá ya bandanan. E asuntu ku supsidio no ta yega aki no. Kuantu di e fundashonnan ku ta kai bo i bo, bo si bo tin un idea e kos aki ta afektá? Si mi si mi a bishita, por ehempel, mi bisa algu, diesinku instancia, tur diesinku ta bisa mi mesun kos. Nan ta kuminsá app mi bisa mi ku minister, promé ku bo bini mi ta kuminsá bisa bo ku e supsidio no ta yega. Nan ta logra kom rond ku nan gastunan i paga salaris tur luna, pero tur tin mesun problema. E mes mesun problema. Pero e ora ei ta nifiká ku nos tin un Nos tin un un engaño fuerte riba nos presupuesto um, di pais. Anto, en ta kai solamente bou di awa, pero den su totalidat. Pasobra e no ta supos di asina, ta supos ku un instancia ku ta en subsidio por paga su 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 sociale premienan. Sí, esei ta un problema tambe grandi ku nos tin. Nos sa ke si ta pasando ku hopi instansia ku ta wòrdu supsidiá di gobièrnu ku nan ta kòm rònt ku nan gastunan i nan ta skohe e ora ei pa mantené e zòrg i paga nan salarionan na e trahadónan. Sigur, sigur. Pero mi ta konfia ku. a corto plazo, nos spera pa pa di dos mitad di aña aki, si e gastonan cuminsa worde evalua, anto mi ta kere pa e proximo añanan riba presupuesto por ojalá nos lo por subi esakinan cu por ta bay tin mas entrada pa e e fundacionnan aki pa futuro. Pero ya, esaki ta nos tin cu bay haci un analisis sigur sigur. E no ta bay un dos tres, pero un tiki pasenshi asina mi ta kere nos ta bay kom rond si. Sí, Anto sí. mirando, mirando ku lo mi tin un vision tambe pa fuser algun instancia Ujú. ku ta wòrdu studiá di gobierno, mi ta kere nos por baha gasto akinan tambe sigur sigur. No, e ta e parti fuser aki sigur mi ta kere ta un kos ku ku mester mester lo mester por yuda pa baha gastonan. Anke manera bo ta bisa un kos un dos tres dus e lo bai tuma un tiki tempu mas prome ku Tempu, bo yega korekto. ku bo yega inanan. Pero Sí. mester hasi algu hopi lia i hopi serio si ku e situashonnan aki pasobra ku Un ta normal si ku un fundashon ta keda sin paga sociale premie. Enton pa kolmo despues bo ta tende ku no, pero e trahadó mester por bai belastingdienst ku su slip, ku kiko. Amo a traha pa un entidad privá ku no tabata paga e kosnan aki, awor ki puntra mi unda e slip ni ta. Ta ken ta bai keda warda slip? Korekto, si. So uiteindelijk kada persona mester keda responsabel pa su sociale lastennan. Si, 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 si. Enton e kos e ta ferfelu si. Pa bo, pa bo tendele. Aparte di esaki na Bethesda, tin mas cosa na Bethesda ku ora bo a bishita bo ta bisa, ey, e konan ke mi ke tin ariba mesa of lia pa papia di nan? Sí, nos tin un escases enorme como de pa mas cama, no ta bisa Bethesda so, pero pa mas bejaarden, e derde lijn zorg. Paso mas informacion tambe cu den CMC tin como diescinco, binti persona cu ta cla pa sali di CMC pero no tin lugar pa nan bay. Anto ta echt ta personanan di bejaardentehuis, mes bay echt un bejaardentehuis. Ke men nos tin bay sonja como gobierno pa futuro con nos por bay bini cu mas lugarnan cu ta haci cuido di bejaarden, men derde lijn zorg. Pa futuro pasobra mi ta kere nos tin nos tur sa ku Kòrsou ta enfrentando un reto enorme ku vergrijzing. Sí, sí. Sí, ke men di nos ta por bai enkontrá basta difikultat pa futuro pa ku e derde lijn zorg akinan di bejaardennan. Mi ta imaginá bo ta bibiendo Hulanda dus por ta ta kosnan ku bo ta bai ku ta bai subi mesa Korekto. awor ainda nan ta pero ta kosnan ku por ta den Reino nos por kombersá riba nan tambe pasobra ku Aki na Hulanda tambe ta pasando den mesun kos asina aki dus. Correcto, sí. Si ta algo nos por tres dilanti seguro ora nos tin vigilando overleg. Problemanan ku nos ta enkontrá sigur ku e derde lijn zorg aki na Kòrsou. Sigur sigur. Sí, mi ta mi ta spera ku e lo bai ta asina leu ku e ora subi mesa ei ta konan ku Nos por saca algo for dje pasobra Hulanda tambe ta pasando den hopi dolor di cabes cu vergrijzing. Tambe tin aparte di generalmente casnan pero tambe ta sinta cu e situacion di di lugar pa hende grandinan biba etcetera etcetera. Di otro banda si esunnan cu tin pa hende grandi biba na dje mester bisa cu nan ta Nan ta hopi bon hinká den otro. So hende gana hopi hopi bon aki riba nan. Dus um, mi ta spera ku ta kosnan por ta bo por saka kuné, bai kuné Kòrsou tambe. Debe bishita algun di nan sigur pa mi por mira pa i kompará sigur. Si. Bo sa tin un señora ki nan Mila Mi wak, mi wak, mi Mila Cecilia. Ta Ok. mas hopi kos mes pa hende grandinan den área di Hoogvliet nee, e ta mi ta lubida. Ok. Mi lubida nomber dje stichting awor aki, yu Kòrsou. Por ta tur hende ku bo por kombersá kuné akinan laga. Anto mi sa ke tin su kurason realmente pa e grandinan di Kòrsou akinan tambe. Nos ser akinan, ora i meneer Kras por mand'é pa mi via app, sigur pa mi por tuma kontakto kuné ora nos por sinta un ratu. Si, si, si. Kombersá No, sigur, e ta. sigur. Si mi ta kere ta kos asina ei por yuda paso nos ta den un reino, nos mester hasi uso di e reino ei. Sigur, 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 sigur. Sí, en dan mi ma di ma bai bai um, Bethesda, bo ta mira echt ku nan ta bisa e minister, nos mester material pa traha kuné, e kama no ta adekuá. Loke a hala mi atenshon hopi, nan no tin un lift pa hisa e pashèntnan. Di mester pashènt ku no por move di nan mes, ku nan mester forsa nan lomba, tin bia dos òf te hasta tres zuster ta bin pa hisa un pashènt Bolte, anto ora mi ta bai hasi mi huiswerk sigur sigur pa nos por wak, nos por haña algun lift pa pa bate hasi sigur. Sigur Tambe, sigur. tambe tin, ken e señora ku ta bin ku ta manda container abou kada bes pa kosnan di skol ei? Um, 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 e tambe tin un Ruth, e tambe, e tambe tin un Ruth, e wak aki e metro be. Um, e, e, mi ta mira si Ruth, Ruth, Ruth Groenewoud. Ok. Tambe tin un hende ku ta, ku ta. ku ta masha ku tin hopi kontakto den e mundonan ei pa sòru pa materialnan pa yega Kòrsou. Tur aña skolnan ta haña hopi material, material di segunda mano si, hopi material por ta bo por kòmbersá kuné tambe wak kita posibilidatnan pa tipo di kosnan aki bin abou for di Reino Hulandes. E situashon ta asina prekario finansieramente ku bo ta bisa pa kumpra kosnan aki ta ferfelu? No, mi ta kere un of otro manera nos mester por saca fondo si ku nos por kumpra, mi ta bisa algo si un kama of un lift ta kosta 2000 dòler pa bisa algo, mi ta kere nos mester por adkeri sigur un un seis pa ocho di e kamanan aki of e liftnan aki sigur. Okay. Mi ta bisa ku por ta nos ta reparti tur pa Bethesda, pero e por ta pa mas instancia ku ta ègt ku mester, mester di sikiera unu ku bo por keda kore kuné pa hisa diferente pashènt. Diferente pashènt, si. Esei ta sigur sigur. E ta interesante, segun mi e e ministerio aki ta bai hinka bo laga bo bai mira hopi kos tan práktiko den den salubridat ku ta kompletamente otro for di lokual ku bo akustumbrá kuné siempre ku ta sifra su konan aki. Korekto, si, si, si. No, pero mi ta hasié ku hopi amor, anto pa nos por bai saka e salubridat tiki tiki dilanti. Mi no ta bai un, dos, tres, mi ta bolbe ripití, pero mi ta kere ku hopi amor i kariño, hopi dedikashon, skucha aki, skucha aya, Tuma hopi opinion, mi ta kere nos por sa aki sali hopi bon di esaki sigur sigur. Den e próksimo añanan ku ami lo ta minister di Salubridat Públiko. Salubridat Públiko, si. Ta e intencion ku abo ta keda komo minister di Salubridat Públiko òf òf si dado kaso señor Silvania bin bèk e mester tuma over? Bon, esei esei mi por kontestá ora ku esei mi ta laga na mando di partido. Pero ya, aktualmente ku ami ta na mando, mi ta hasi lo lo mehor pa e pueblo, así de sigur. Okay. Lo que viene para futuro nos no lo wak, pero actualmente a mí lo hace lo máximo pa pa e salubridad público. Señor Bucao, dami agradecido inmensamente. Un hora bula baila que nos sin aquí. Okay. Dami agradecido inmensamente nos poder conversar. Bo humildez ta resaltar. Digo, mi Nelson Piedra escribí más arriba también. Den su comentario, no? Bo humildez sigur ta, ta resaltar y espera que bo queda humilde sin aquí también como minister. No laga nada subir bo cabeza. No laga nada. Daña bo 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 focus, anto pa asina bo por keda tra dirigí pa e e ministerio. Mi ta keda kuné grabá ku por ehèmpel e sentrale inkoop ei. Spera ke yega un dia. Meskos tambe mi ta keda kuné grabá ku e asuntu di spesialistanan aki. Meskos tambe mi ta keda kuné grabá ku por fin un minister a aseptá ku ei e kos aki ku nos hasi e no ta bon. Kompra di ambulansnan aki nan no tabata adekuá. Pasobra bia politikonan ta keda pasá sea dragon dje kos òf nan ta keda bisa bo kos kontrali kaminda tur hende sa e kos, mi ta apresiá bo honestidat masha masha hopi mes. Sigur sigur. Señor Kras, danki pa e entrevista. Lo no ta e último tampoko. Mi ta apresiá inmensamente ku bo dra mi oportunidat pa e pueblo por konosé mi un tiki mas aserka. Sí. En nombre di Dios mi ta keda mesun trankil, mesun humilde ku mi tanto pa mi por saka lo mehor posibel pa e pueblo di Kòrsou. Sigur sigur. Awor nan mi puntra bo e kos, mi por dje na final, masha privá mi esto, mi a komprendé bo ta den klas ku mi kasá, ta kompartí e tempu aña na skol? Bon, mi ta kontestá bo aki rato, no live si no. Ok, bon, danki, te despues. Bon, tur kos bon. Sí, Ok. bon siman, sí, ayo. Nos ta kombersá ku Minister Tyrone Boekhoudt, Minister di GMN. Manera mi a bisa, e humildesa ei ta resaltá inmensamente. I bo sa ki ta greba ta mira ke ta bin for di sektor privá. So e ta kontestá e kos manera ta, mi no ta sinti, ta manera hato. E ta bira rondó di e kos pa wak, pensa ke tin ku bisa bo, e ta bisa bo e kos manera ku el a mira e kos, el a haña e kos i e ta nobo den e ministerio ke mi mas ku klaro tin ku duna espasio pa e por kuminsá move, sigui move. Awe apenas dos luna sintá riba e stul komo minister di Asuntunan di Salubridat, un ministerio ku hopi reto, un ministerio sigur nos a pidi CMC, nos a pidi riba lista di esperanan ku el a menshoná ei, nan ta konan ku pais tin ku bai atendé kuné, shushedat, nos mester bai atendé ku shushedat den su totalidat na Kòrsou. Mi ta bolbe ripití, masha great mes, masha bon ku polis a pone man riba e dos personanan ku tabata kana graba su porkeria na Kòrsou ei, pero den mes rosea nos mester wak den spil, wak nos mes un ratu, tin kaminda ku nos mes ta, òf tin kaminda no, hopi kaminda nos mes ta sòru pa shushedat inmensamente na Kòrsou. Mi ta menshoná tur bia ehèmpel, mi tanta defuntu su kas na Muizenberg, e roi patras di djei, Kon ku bo limpi'é? Kon ki ora ku limpi'é? Despues di un par di luna, kamanan benta e trasnan, wasmashin benta e trasnan. Anto mi ta pianda di shushedat di pali mata. No, kosnan ku hende ta tira. Extra sa ke 12 di mart ultimo ei. Henter un pagina ku shushedat banda di Sitec aya atrobe. Mi tin sigur nos ku e kaminda pa Koral Tabak, e trasnan lo ta un desaster. Dikon mi ta bisa bo e kosnan aki? Mi ta konta bosan, ma yegi bisa un par di bia kaba un sekreto den periodismo, ora notisia ta ketu, tempu ku ami ta reportero polisial, ora notisia ta ketu, bo ta drenta bo outo, bo ta bai e kamindanan ku semper bai ta tira shushi, bo sa ku bo ta haña shushedat i nanan pa bo saka potrèt di pone den korant. Bai Mahuma awor aki, mi tin sigur ku i nanan tin shushedat riba seru, na pia seru, manera semper. Bo kue bo kue patras di kas di Anthony Godetti, mas patras di djei, tin kamindanan ku semper bai shushinan ta wòrdu bentá. Bo kue den Swaks kaminda ku, segun mi kabayero a fayesé, kip i bandanan ei ta kamindanan ku semper bai shushi ta wòrdu bentá. Ke men tin kosnan ku nos tin ku dil kuné nos mes den bògt di Juan Domingo na Retòn di Segu ei. Semper bai kos ta wòrdu bentá. Tin kosnan ku nos tin ku dil kuné nos mes, anto pa asina nos tene e pais, saka e pais dilanti tambe den su totalidat. Nan mi gradisí unu i tur ku a sigui nos awe. Mañan ku Dios ke mi ta kòmbersá primeramente ku señora Mavis, Mavis number dies riba lista di CDA aya na Vreewijk. Nos ta bai tin un kòmbersashon di mei ora ameno pa nos kòmbersá. No sé ki ta tin den pasado kaba ki nan a riba entrevista ku, pero nos ta ban tende un tiki di su lokual nan keda hasi último añanan pa Vreewijk, pa Rotterdam, Vreewijk, Pernes, tur e áreanan ei ku ta kai bou di nan. Pasobra ta bai tin elekshon akinan pa gemeenteraad na Hulanda. Mi ta kere lo bira un kombersashon sumamente ameno i tambe dushi. Despues di esei ochor di Hulanda ku ta tresor di Kòrsou mi tin parlamentario Ishair Monte. Ishair Monte nos lo bai kombersá bo sa la bin un voorstel over di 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 dienstplicht ei. Anto e kos ni ta hala mi atenshon mes mesora. Ami tabata militar 97, ke men di e ta hala mi atenshon mesora. M'a yam'ele, m'a kòmbersá un ratu kuné awe, anto mañan ku djis ke nos ta ban den aire un ratu nos papia riba diferente proyekto sosial mas ku e tin su dilanti komo parlamentario e trèknan i asina yuda e grupo ku mas ta kere den e akshonnan di señor Monte aki, e akshonnan sosial di señor Monte aki. Ke men mañan ta bini un dia druk, promé ke esei mas ku klaro den oranan di dia nos ta na Holten ku Mukis, si bo tambe ke dal un Johnny Cake ku un pastechi, lo sa ku nos na Holten akinanan, si bo mester adrès inbox nos bo ta ñele, anto despues nos start ku programanan. Nan mi kere si un di tur ka sigui nos awe atrobe, danki i te mañan ku Dios ke. Chau. Pa análisis y opinion, entrevista cu. Pa informa bo den tur tópico, entrevista cu. Objetividad ta nos mision y nos vision. Entrevista cu. Política, farándula, actualidad. Entrevista cu. Honrando bo confianza. Entrevista cu.